rwasinyire kingoro cyana kigosengo bugaye kingoro cyana kigosengo bugaye Yamuno sana bagusimwa speak from the diaspora from Kenya abasebonse pimole Dero twabere ne bahati sana konyoro mu America ya most Kenya ogotwara mangana gusoko twali yogiri America Biamuno sana ndugu George so kugira ringa kichawe kalero Biamuno Mr. Abel Mokwa Biamuno the first time tukumrana eri sana ogande vingo chole wika Kenya ngondigiyole that was almost 6-7 months ago. Very true. Wachire eventually kuandigiri. I'm humbled na humility of that kind. Now first I ningo. Litanga ni Biamuno Abel. Kiara so kongaliganya. Okay. Na ende kongaliganya biya sana Kenya ga. Onorende inchesa Marieta George Ogot. Okay, George. George Ogot. Amande bakora ndo Alfayo. Alfayo is my dad's name. Oh, okay. Alfayo Kengara. Okonyora ndigeta Marieta mange na George Ogot. Alfayo Kengara. My name is George Ogot. Na yade na yatata. Okay. Onorende bere go. All right. Wono ninjo George Ogot. Anonka Kenya. Nyamira. Okay. Nyansiongo. I hope kwa kiriko around. Ai gawono nende na kinta goke ko around. Onyeri kubalia jidelika minyoki yake. Maiga no nyako nywa macha kawekira matunda. Wono kole kambiyole. Na kuena. Tianda kuboli swali first of all isumbweta bagusia bange bali Kenya. Twarora abantu bakomyokigu in America negintuko kunga ice. Ashwa bagusinga numero safe. No. Tingo nara gote banga bagusimba le safe. Igento keri oke kominyoki abantu bonse. Lakini lende anene tungira tumiga mono no nye bunakia migira abantu bali ande omanyete abantu bali America bangira abantu ko migrants yes abamenyi tuwesi na bamenyi tolegali igobono ngelikia bado ngelikia tingo tabanga bagusimba le save musomo Kenya onde na ro save no mu Africa onde na ro save lakini ende mono kiave twale impact kujie sa abantu bali chi country kire neighbor na Solute Islands cha US oh okay anto Spanish na abantu bande kiara migira mono kole na intunge to migete twaro na green cards this time bantu mba apply ti kolokana nduta kirio umugambi oja kairo umugambi enseli yekoreka nga kigatageta enseli ebe yabo boka okay naigo nabaga netinga abantu babo babe barororo yitekero umuntu namanyete bunago protect ese yaye nabere kero kenda bagora ikase bakora rameka nga tuwirire kigasi cyabo ono ekoreka nga buchibosi nabo bara bakongu sana kigere ni kadi cyo kisiriri tachisiri tibane tigo sendika nandara kigolere kiabere kigo konya abantu abange toko sabanga nyasaba konye mobe bia ekimokoro mokore no botoereru now teto kwera direct to the political conversation asenge nje chinsa chiago nakinda kwere bangake abagusi for diaspora in the US if only one term or say two term bueno mko ati politician lakini lende na wanda kwanere akego one time we yo manyete no inu mwaje chake korwa indi twanye chake na two time kolende bona asenge ncho buno bugambi bwabeire naenda abantu babeire ndoje nk'abantu abange bagukwana nga bugambi buchenji bona bonjoreri you want one time one time bona ngora ngia buno abantu bali mbia bona now abagusi bara America mbabwata ine mbale gente kama America into watai mubwata America na abantu baramo naenda America manyete igendo keroro noanya no bokabira mboyo mono okabira mboyo nabo kokiga sega no moyo mogere mosigisi na montone mwezi nabo koranga abantu bali mbaramo no ene kora iki chinyangi ne bintu binde nabo toramo ono gokogendo batebya bagusibo speaker tulegende kama eshida tu ne viongozi bike iga sei tobona abagusi bamwire
asaya mobali Okay. mega ya Matiang'i lakini ugerese viongozi bike na bado vitaracha Iko ngana uba bachandite. na bado chandite Viongozi. kibaracho babuli na kiyaba Iko asaba gusi Matiang'i senate nei. nate nini Naende bagusimba ro batotaka Matiang'i gosa. viongozi viongozi lakini aba kusibo kawaida ntubona raia tolebia Okay. egento neke Bono tengo tendeka. Ali diaspora. Nkole nginga bagusibo nspi. Gose majority. 3/4. I think na bala Matiang'i. na bara Matiang'i Yeah. Togo saba. Bande baro bakalesiko mbake. Ekiagara bona ali umanyete Matiang'i naenda urachire gari. Na last time na jete bakinta time inke na lengo Kenya na lengo. yes Kagakora na abagusi. Agatwale bitatu koroka na caucus. okay Abagusi bagafomu ebintu nga caucus group. Shiwe Matiang'i ane chimote binga toteme ko maguru. Olende sebaranyare. Ono I believe ebintu bitokoroka nga Matiang'i community caucuses. Chirabe probably say more than 10, 15, 17 there. Ne chinde jibe jiko jagoja. I think they are there for Matiang'i. They are there for Matiang'i. That is great. Bono igotete banga bagusingumbu mwe bangete sechi group amo mogo chamo mwagamba maana Matiang'i mwe banga ntirende moko mokonyo. Nara inagotebyo caucus ijo. That's the main function. Enere main function. Kokonya Matiang'i. That's the focus. Matiang'i ayikura. Egerende amaina Kenya ngito kete ugonjwa libula nagotebyo. Talibo? Na Matiang'i kutokolelyo. In the past record ya Matiang'i gerendonge Kabisa. Across. Across. Na akola te bintu kolile whatever. Most of us into Matiang'i. Personally mora muumera. Matiang'i nipo manyete. Lakini I support Matiang'i 100%. Ekiagara tutageti kumanyanga Matiang'i ningo lakini can he deliver? And I've already seen he deliver. He has already delivered from the past. Ono lele inginta mo support. Ego basically Matiang'i como ato lichikura. Ngendongere kwa bolia bunga nakitwe bangete. Before tutara na kimwe bangete asini igongo igwana na tolenga Matiang'i nduli como support asenge njaro mugusi. Ito como support asenge njega cia gukora. Ono nonye kwale ko ngomuntu esa bantu balinda ali Kenya gabwa. Bago kolegas. No isakonga ongena tembea. Aisa ko translate ebintu bya ibe boronga kolegas. Dwa ke ingo ko gamba ilike. No songa sega. Ndi nyoro ekiara record ne rongo follow. Egas Ingo boranga ki. Ingo korale gasi donge. Na ende nonye na bantu bose ingo bale equal chances to participate. That's all we need. Maite US ngai wata mangana kete bantu bago kuligero liga bate banga all we need is delivery performance who can perform onye kore footballer or say basketballer nko beka say team we go win can you deliver onye to you deliver do I know kwenda Ogosukukando. You are performing, you are translating things into results. Something meaningful. Exactly. Now, Matiang'i mwatebire ngwe banga muri koranga ngo mukonya muri. Tatebya ngo nakimwa abangichi ndege muri agori ga starinke. Tinda manyayaro. Tuigure ruma singa mwe bangire sana. Ende toko bakira bya muna buna ba America. Lakini totebi from your level na kama ikire. Kera ikere ngachinde gijiji toke nabojiko bora. Lakini tigatura tabanga ki umonte karota gete no nyene gokonyo boke. Tandra chindega. Na gokonyo. Igo Matiang'i tatwara bo. Tatwara bo ba ntotema stogotema. Basically na konyo. Twabaigure. Yes. Ometo baba ndabo tusatwara ngomongwa noli abwate chivesa nini lakini togochama bana bagusibi are good. Yes. Table. Now a campaign torochi ya 2027. Okay. Ankongupa. Ngocha muri campaign. Bono. Abantu ngabache. Abantu ngabache. Abara
wale dedicated kuna nje think na bo njengo chande ngochole campaign chande whatever resources tola tuarenge we devote them to Matiang'i tola go senere na tambo keta raje yu ebon abantu ngota bale nabataja abande they will support him financially and whichever way ebon ase kubata chikura manyoro libaga abantu ka register ngum alia actually no mwesimiwa Matiang'i na kwa nini ndejo we need to expand our centers to 40 maite America is so vast nengali nene sana nene kero monta kale California yo lokale Texas lokale Texas yo lokale Delaware Ohio kanyolanga 14 centers Georgia gosena echinga tobwate plan yiyo sente ikibe ni Kristo okay shibucha buche kibe na jimana wena meronge berega mondo ta kanyolanga kubate kura yes go 40 ndo ngabuleke kono rende I think eyombu yere better than the previous time mwe bange chikura chiwa kuchika njiba sekoibwa bona ina tamanyeti I hope onye mo wanje chikura kito wa online chije buya chikura ngato ake maite to wate voters in America or in the US the diaspora at least abatara duaro ba 300,000 ejo jiri kuranke ruta abwete na 250 yes you got 300,000 through china Matiang'i kwa na 250 plus 1 so those votes are very important yes like even the throughout day usia ntutu at every jana 12 to kwerwa tulende chikura cha Matiang'i tokwa na central to chikorende onde tayo kuiva kura yeito tokanyete mokorego tokanyete mokorego Trump is kwanje na tocha to chirende we can take care of the votes bono America chikabira chine nchiro aba ikoyo aba gere basigizi na kiwete bato kwana ali manyete ikole nginga ki America bantu batagete ko romuntu bwate results a performer manyete America igali twa abantu no bali bago support economy yense chibesa bago tumagocha na bara umbata de koranga koraki okara chiregas that's true takiri gocha manyete moga politika tinomuya kakienera itaka tebia abantu nga amukota gutuma chibesa bosa chiko ene kyanya kuriego ego mora tuma kibesa nabate gotumwa chikole gasi igo aba America bali galia nobote tikora chibesa cyo abantu maite gotuma bali chibesa gocha gaiga bataite mo bagorino no nebiginga igo baga achira bara mukende igo they don't want to know no mogere gwa kwana mwikoyo na kiya ngoki kibesa ko kora kiregas megere umanyete elinese yabande ni nse ya immigrants kero mangana ko sale kabuna bono koroja bantu baka deported mono kero bago chaga ga banya na bana kwata egento bago te banga iga home is best south east whatever unese ingeko te home is best igo Kenya uligali abo mogere abo abeki abo kusi abo turkana igata de koranga chibese chiko to go chaga yo chakoregas egere na ingengo chaga ga musuko nyora senko oke komoto taibo igo in a nutshell na bagwanchira ba support Matiang'i asengenche results cha I think they want to see results on the day of the correct to go down the down the river ndio tukubolia a very specific one now nkwarora Matiang'i nacho na Gachagua na stororo Gachagua tukaranga ale taba ikoyo bonsi amu orengeretia ba America ba support Matiang'i buna ba Kenya ba kwana umanyete wone ngende yo kole meremo aba base ito gaiga bateneine orango te wale ngamba acha bateneni ayome bono ekero bago te kuteneni yomo ima itinga chikura wega chigenda so yoyomo yes gono Matiang'i ndio kia muhimu aba uyoyomo si ndio aba uyoyomo
igore ndenga onyore nere sindio yeah that would be the best thing whatever oyo momo ko tele ko ruga oyo mutukuba yes nindu twatebire oyo mu imatiangi nenje na ko tebiringa tundo ko nyago chali mangana ande ngana ki kara to tebinga economy na kieko ego chikolo kanenga kiere bosi yugo mupimero maromba umoro ngai ngora heros asaba eduraki record ngobwate bas umanya ko to imorojo yebwate ikwaniro yoka kaki anyway bono we are coming to the end of the show first nago kire sana kwere shinga kichago out of a busy schedule ndio go fly out lakini kwa irenga tigo gambe nabagusi njibye kana nago kire wacha se platform yani okay kwani nabagusi yango batabi amangana abira atatu myamono abagusi mwese semwaika tigamba kwani naende kubasabira maya yasana kubaseseni n'abakenya bonsi itali abagusi boga kuna mopangete mweguro amboriria maswali gaiga inubanga mororengana kingo moko chikura lakini rende abantu batebirenga mugako yomatiangi obero mokoreri omuya naende momo amagoro gerabe buya egera ngosogo onjoro rinko benseyo sindio kabono mwale kobwata chikura chinyinge abasai okorogonga Chelsea nyoreka nabo muri Chelsea lakini kura kira cyo mukabwati mwale kubwata chikura rinde momo amagoro naende ni mwarangale timatiangi by the way rinde moro gusina bakonye kera chi promise mwa iru chinkangani chicheti ko bakonya abakora abono abangina baliwe mukorokanga mama mboga boda moro je buna mumiete gaiga mutari kora tema moro guse change ne bono mo yo uri ne chinguru korire gas twaro renga kia ya magega ni ngage ne tenga goika change enseye ale konyora support sindio biya mono twara chinga kikingia naende mosabera ni nere rinde metego ne mengere bosiabu yasabe na inumbi ya mono biamono sana George jana nchingiri chingage chova kirambu yamono abantu ba diaspora not just matiangi usi ya change asengenche ino tukotale binyoro gali kokole nyombe nene ino mu America yaho mwana omoyo ngagusia abantu mbaro baragache nyombe ngia so I thinking you've been of essence asa gukina weito motivational ways itoko basabanganya saba chinga chingia ababo moyo nende abakonye bintu biri byose pye bibe bietale sindio biamona sana thank you so much for the first time kwa kwanete naye ko ngumbo ga democho show yao tataba mwana uyo nakia kwa na wewe ninga kunyora na ndio na kunyora badai ba subscribe America na umo como promote mwana kwa kwa times is one of the nice coming up young boy urato konye sama ngana una yabono tu kwanera sindio biamona sana asante safe travels Mungu akubariki yemu yamono asante